뭐 khaitom kwa katal khurja ga ba haide na agino khurjak tongo lepten kacap leptin kasam oro borok bothare akno oro no phoboi tongo kata mo harok khijon ja tongo da एकदम पूरा लेवल देखो खींच न खर्जाक lepten kacap ge borok no tisa borok no pui mo khoro yakno kocaka khosa kata borok bang no kocai kocaka thana rok phai mani bising tui sungmani bising tui borok no ma khuri makari kari kata tam klai sin sakamu da bu thanai rok tabu nini tam klai joto no nong ni borok no যখন সাদি বুতি ক্লাই আবো সাদি তা kaisa tongo dada te bin bu sabati ja te kai do jona khai bagina te kaisa bo khai bu phayong te kaisa bo bu phayong te joto na aro bagina mang bu phayong tin jona bati ja bagina ta মনো নক কাইসা সিকো না no kaisa khorokta se baire ni borok mutui furut borok ekdom target tab se chakang khaina nai manta ano thagri maya ও ang to nungjak bodo dala thango english ro nung phayo ang banogo ko jati bai asuk jan kai নরব টার্গেট খেজার তোমাং না ano no sikang tangnani er pore san big no ai kang ang to i phebo phagya bong logya sung koili na yali atang ai kai ang ano yakai ri khabono khai pai ri khata kwa kheklai ri kha bas dadra hadi oi অরনি হা নাহারি বরক kwa mutu kata o las ro nei oi নক তো সানা থাকাই মো গান আছে না gana নক কইছরা mm দাবো নং বংনি বাগै বথানাই রং বাগै নং তামন নাই নি মুসুমান তামো দালো নি দাবো মডার্ন जुगो जों दा फुंद मा के बोथालाय दंखो बा नुगिया माने तामनाय अंधविश्वास जों दंखो हेदिबा गे दाबो आबो हायकै बर बाहायकै सायमांका बर सायमाने रे बोथार जे नि बिहिक जे बन बोथारो हने हेदिबा के बरक आबो नों ताम साना आबनो तुय tam tanani borok asuk sikai ang saka fauja bari thor nai leyanu boda sikalda sikaliada ujato saiman namle apro kai he ujato jaya nono sikang nung jodi bin baido kok sakai nono sikang painai er pore senin buru buno ba painai hai kai ang kiri nokar thangka नौनि अखरमा थां nokar talango o buini aro thangbo te yoglia ang yokha busai yokha buri no kai butar no kata गेनि नि बुसा बाय नों खारिमा दं हता kari बर फुजा माखा ko no ko khanta tola লেট্রিনো फुजा leptino माने थाना रक सेमो yang borok phaya konoi borok thangka nong to borok toi phayo noi saka norok borok no borok tikha phaya kono khaya chong uro duita bujang ma par khai saka chong no khaika borok khai uro phop tikha hinchau jaga to phonori kha borok tabu to phaika naikha epore kogro salaya kono uro khai kari di borok no khuroi borok no kari akono uro khai talang thangkata खर बुसु दं आ जे नि asta jona प्लांगे मो हायकै tunaita cerai tonggo okra tonggo आसजन asta jona एदा आसजन रंगो थानानि बिसिंतै पुलिस रक पुलिस प्लां थेके बा ररम खाबो rang khar police rok phayo no talango निया police rok phayo no last bok khut khaika epore ko asami do borok no rutugoi karioi thangata talango last pass leto बुमुं तामोनि नि बे नि kosoila पसिल कोन gatual नतो दानि बुमुं ranjan रंजन गतो ranjan kondo कोन गेनि नि लुखुंगो खर बुसु दं utham नि चेरे रक o buni no ko kabjak ang to no pongai khai no ga sa hajak नि चेरे खर बुसु दं खरसा corruption tella तामु खाइ नंगो दै समरो खाइ चलो ko hajira khayo मो पारानि बुमुं तामु lengti bari bo PS ni bising mo chamber PS ni bising khosol ar khai baya konoi kasto paya kono no phaikai o rag rok khogjak nongkha borok athani dokan thangoi load khai nongoi phaijak nongoi phaya konoi ar to nongoi phaikai noi no nin beng no bothanani ari dunia wa ain tongo naidi bobo hamia bobo tamo ai chalaya konoi jodi uro narugi hek bunjagan tu khanai teba tipa khali ko
Tabo urut duibar phai ka bunani borok kunita duibar phai akono ang kiroi nokot thaka behna talangoi o para thangoi aro tongkha borok muti khai thangoi bike nin behna hodi ta tari ang sakan behna ang dimanya yakai nono butat nai nin behna hayang kai nono butat nai non sakang butat nai erpor se nin behna unukung borok bai unukung thampur bo naina thangko bo tongo akatet telat 4 jona dat na 5 jona da bosuk thaga kai no arun chemi duibar buna naikha ar bo duibar buna naikha bumor ke sagara ko ne ro no je ko first kai joy bunaita kai erpore mithun pore budu tangi buthana hina ko mane tangi sikalmano nung phayoi no chin bara bor ko thiyo hino ato hino ang saka bo sikalman khai to ja tongo uja naya kono jo dong khai ba chung bo thayan khai ang bo bin logi thanai ta ang se ja khai borok no aga chuk sawai no aro ang kholia he waisa bike bai phaya kono apur khai talang khata borok te bogila khai borok talang tang phaya apur khai umrok thango monon talang thangata thangoi goda tu thango aprono arono bupre sapre khaika ang saka aprono na de atuita khaitiko aro duibar buna na ke ang kiriwoi bela nokor thaka hamo to muksa thacha khainai ang tongkhai ang ano jodi busa i an cherai khai tamu nai ati chawai koita purung mana buniya kutu araita rogo duita araita aro khaiman samukta haikai aro ni dakti thang bazar thangoi buino chaka anogoto mukte byapar tam khainani e buino thana janobriti haikai borong no thombo yakono chawai thana haboi waisa rutuk thanga apru borok samuk pai tingkha nogo koroi kunu patta koroi omono song kau charai no niong phaiman no nokha ehi nogya bo phaya ko hin chau borok se tui phaiman borok tabu koroi kai to haikai no thana rok phaya konoi ko sat ko rutuk nai kha rutuk goi duita datte nai nang dabu tam ya je no ni bik no bothanai ro no nang tam sanamo song etam ani to বখরক সে সবাই কি খায় ও বরক ন ইয়া ফাইরে খা বরক ন যে খাইবেন খাইতো আং তাতে কোনো খাইনানি চাইছো কোন আঙ্গাস করে